Госдума депутат Александр Хинштейн отсалас Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Николай Рочевлы ветлыны Москваӧ Победалы сиӧм парад вылӧ. Та йылысь депутат юӧртіс телеграм-каналын. Казьтыштам, водзынджык республикаын олысьяс панісны флешмоб. Медводдзаӧн вочавидзис «Единая Россия» ютырлӧн регионса секретарь Владимир Уйба. Сійӧ тшӧктіс регыд кадӧн вӧчны ставсӧ, медым пӧртны олӧмӧ ветеранлысь татшӧм кӧсйӧм. Казьтыштам, Николай Акимович чужис 1927-ӧд воын Изьва районса Кипеев грездын. Школа помалӧм бӧрын уджаліс колхозын да вӧр лэдзанінын. Ветліс фронт вылӧ 44-ӧд восянь, а та бӧрын тышкасис на японечьяскӧд. Сёрӧнджык Николай Акимович помаліс Москваса финансово-кредитнӧй техникум да уджаліс Нарьян-Марса сберкассаын. Кор бӧр воис Комиӧ, кутіс веськӧдлыны шӧр сберкассаын. Ветеран пасйӧма мӧдӧд степеня Отечественнӧй война орденӧн, «За победу над Германией», «За победу над Японией» медальясӧн. Николай Акимович Коми АССР-са заслужитӧм уджалысь да Сыктывкарса почёта олысь.